Алло. Нтӏэ, нтӏэ, сыкъэса сэ, уей сыкъэсащ, къохьэ мыдей. Мо мы гуэлым зэ зыхэдзэн, мызкӏэ хуабэщ мы гуэлри. Уоу! Иӏэ, иӏэ, сыножьэ. Еуэ, иӏэ, мис агъэпт псоми. Еуэ, давай, иӏэ, иӏэ, сыножьэ, еуэ, еуэ. Ахьа, уей, зыхэдзэн. Щхьэ тхьэ зыкъэщӏыни, си ныбжьэгъу къэсыхукӏэ. Та уи зачетыр? Зыри стаӏым. Зачетыр сыщӏыхьэщ абыми, зыри зэбгъэщӏаӏым. Пщэдеймыщкӏэ къакӏуэ жесӏэу. Ар дахэ-дахэу умыкӏуауэ щытмэ, укъэкӏуакъым жерикӏи абы щхьэкӏэ къыпхузэгуэпри пхуиупсауэ. Сыкӏуащ, сыкӏуам, уэлэхьи сыкӏуам, зыхуейр къызгурыӏуэкъым, зы закъуэ моуэ сызэщӏыхьу къызэщӏыхьу зыгуэрым сыхигъэгъуэщами сщӏэкъым, кӏуэи пщэдеймыщкӏэ укъыщӏыхьэжыну. Мо къоджэ, щӏалэ, щӏалэ. Сыт ей мобы къыщыщӏар? Сыкъепхьэж! Къепхьэж! Къэкӏуат, сыкъегъэл! Сесыскъым! Ей! Ей, уэ сыт пщӏар? Итхьэлэ си Ей, уей, уей, мыр сыт фура, ей? Сыт мыбы? Ну, ну иджы абы делагъэ ищӏэрэ, ну я Уэ, ауэ жыпӏэ пхъуэм сыхуейкъым. Сыкъегъэл! Тетхьэл! Ну, ар зэрыкуур пщӏэт, адэ, ну, мис дэ дыщӏыхэмыхьэ угъэсыт, сыт? Ну, мыбы ищӏэ къесылӏэ, мыбыкӏэ, мыбыкӏэ къесылӏэ, ау, мис, мис, мы, мис, мы, мы, мис мы и бгъум деу къыхэкӏыжыфыну къесылӏэ. Зебгъэтхьэлэрэ къес, ӏей. Ну, ну, ауэ дэ дауэ зэрыпщӏэнур? Ну, ну, губзыгъэ, ну, делэ ӏэджэ ар, ну, губзыгъэ. Сщӏэн! Сщӏэн! Сыкъевгъэл, итӏанэ фыкъызэшхыдэ!